Thĩna witũ mũnene. Na politicians matindaa maneenee syĩndũ isu. And apart from me, politician, yes, I'm a politician, but I'm a worker. Nũmbelewa, nĩ mũthũkũmi. Ndatw'ĩkĩte politician, naĩ mũthũkũmi. Politician tu nĩ syĩtwa, but the bottom line, wĩ mũthũkũmi, wĩ na experience. Tũsisye kĩw'ũ. Wasisya kĩw'ũ is a big problem. Ũkamba witũ. Ũkambanĩ, nĩenda zero in kĩ ward. Na nĩ moniu, Kathianĩ, Muoni Dam, naendie nethĩa yĩna kĩthangathĩ kingĩ, na ĩtadistilĩtwe. Nathi naumya kĩthangathĩ. Naumya kĩthangathĩ, na expand treatment plant. Ĩvinda yu manengaa 14,000 households kĩw'ũ. Nathi naseũvya treatment plant. Naseũvya treatment plant, ndiuma ta Kathianĩ. Isu ti Kathianĩ ward, manenganae kĩw'ũ mpaka kũya Mĩtavonĩ. To 48,000 homes. Nĩenda kwĩa ward ata? Tĩsisya kĩla ward. Kembwa ve vandũ ve dam, tĩmĩseũvye nesa na tĩĩkĩa treatment plant. Tũmĩseũvye nesa na tĩĩkĩa treatment plant. Ũkethĩa kĩw'ũ andũ menyw'a kĩw'ũ kyaũ kĩiite. Na kĩw'ũ kĩkĩ nĩenda kĩthi kĩlike mpaka kĩla kyaũ. Kĩlike kĩla mĩsyĩnĩ. So distribution of water. Gavana ũla ũkĩte kuma no wathĩte andũ ma Masakũ kĩw'ũ akamatha shower, twona mĩtũngi ĩthelwa. But you must be focused. Ĩ tofauti nĩ kyaũ? No, talking is talking. Kana approach. Kũneena nĩ kũneena. Kwani kwenza damu nĩ mbesa siana? How much is it to do a dam? Ndwĩsĩ andũ manangawa na kwĩka syĩndũ ati makekĩa syĩndũ mbesa mbingĩ. Itevalasie. No ũthũkũma na minimum. Ũkathũkũma na minimum. No yĩka kĩla kyaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa. Kembwa wĩa nĩ wa 10 million. Ũithi kwĩkĩa 30 million. Does that make sense? It doesn't make sense. Kembwa wĩa wa 10 million. Ũthũkũme 10 million, na kembwa no contractor, aikwatela percentage yake waĩle kwĩka ata? Kũkwata. Aikwatela percentage yake waĩle, kwoou kĩw'ũ nĩ muhimu kwakwa. Kĩw'ũ kwĩnza dams, kĩla ward, Ngai andethya, na twĩkĩo treatment plant. Andũ wĩthĩa nĩmeũkwata kyaũ? Nĩmeũkwata kĩw'ũ. We go step by step. Ona ve vandũ ũthi ũseũvya kĩw'ũ, ũkanenga ward ilĩ, kana itatũ kyaũ? Kana kĩw'ũ. Ũkamanenga kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nĩ kũvukũa dam syo ila syĩvo. Na dam ila ite mbĩnze nĩ kĩata, nĩ nze. Kĩla kĩngĩ nĩ kũmatetheesya. Kembwe mũndũ ena kĩtheka, embwe na water pan vau mũsyĩ kwake. Water pan ĩsu nĩkĩ yĩmũtetheesya mũno kwĩ mbua ena kyaũ, ena kĩw'ũ, na kĩw'ũ kya ũĩmi. Kĩla kĩngĩ nĩ boreholes. Kũla kũtonya kwĩnzwa boreholes, nĩnze boreholes sya w'o, na tĩyĩkĩa solar panels. Nũndũ kwĩ vo stima wĩ kyaũ? Nĩ stima no cost. Na borehole mbingĩ ivalũkaw'a nũndũ wa connectiwa na kyaũ? Na stima. Na stima. So, nthĩnĩ wa kĩw'ũ, I have good plans. Nthĩnĩ ya kĩw'ũ. Nanenga andũ kĩw'ũ, nĩnamanenga ũĩmi mũseo. Na nthĩnĩ wa ũĩmi, nĩnaelembwa na ĩkũmbĩ yakwa. Ĩla twavanda mbemba mbingĩ kana mboso mbingĩ, ũkethĩa nĩtaithooa, na ta kaunti nĩtasiia. Ĩvinda ya thĩna, ĩla kwoka thĩna, ũkethĩa andũ asu nĩtwĩka ata? Ũĩminĩ, kemwe nĩ kũseũvya factory. No tũseũvye factory ĩtonya kwosa maavocado, ĩkosa maembe, ya, na ne kũu, yĩwĩmbwa no kĩndũ kya ũtetheesya kyaũ, andũ maitũ. Vau mĩmbwa mena lĩu mesanĩ, na mbesa mũvukonĩ. Waatĩanĩsya na kĩu. Kembwe nĩ mbeũ ngũmanenga, nĩhakikishe nĩnamanenga mbeũ on time. Ti sawa? Ĩĩ. Na ndimavundisya ũĩmi wa matukũ aa. Ona kembwe no drip irrigation. Mũndũ wawekea mũndũ water pan. Ĩla kwoka kwoma, nĩwĩsĩ no ĩtĩ ona kembwe no mbemba kĩw'ũ kĩnini, mbemba isu ikeka ata? Ikaumĩla. Nĩmavundisye. Nye nĩ mũĩmi. Na mũthenya ũmwe nĩ mũinvite mũndanĩ kwakwa. Mũke mwone, ona this month, na what? Naona vandũ opposite kĩtũngũũ kingĩ mũno. Yes, mũke mwone, ũndũ nye nĩ mũĩmi. Mheshimiwa. Na nĩnendete, I lead by example. Nĩ lead by example. Mheshimiwa Kandavie, ve problem twaneenea vaa na Bonaventure. Nthĩnĩ wa promises sya government ĩno yĩvo ya Masakũ, nĩmapromise wethĩa nĩ ta machangĩtwe nĩ ũtaoni. Nũndũ ũkasisya kĩndũ ta shower. Aiye, ma. Yu nĩenda ũkwĩa ĩ. Yu shower, kwĩ mũndũ ũte na kĩw'ũ mpaka kya ũnywa, na nĩwamwatha, nĩwamwĩa yu akathamba na kĩw'ũ kĩvyũ, tiw'o? Yu balancing yaku ya, nĩsĩ Masakũ, akw'a Masakũ nĩ tricky mũno, nũndũ nĩ taoni, ĩvakanĩte Nairobi, ĩkasyoka ĩkathi Ũsakũ. Yu ve na andũ me Mũlolongo, ve na andũ me Masakũ taoni, asu me taoni na me kuku. Balancing yaku na understanding, ũkũsyoka ũmũbalance na mũndũ wĩna kũma na nja, na matu. Wasisya ĩ, ta Mavoko. Mavoko, ve dams nambĩĩsye, nĩ assistant minister na MP, na syĩseũvw'a na andũ ma nini, ma Belgium. Ĩno ya KMC Dam na East African Portland Dam. Syĩndũ isu nambĩĩsye nĩ MP wa Mavoko. No kasisya Portland Dam nĩ nthelu, na KMC Dam nĩ nthelu. Andũ ma Mavoko va menda kĩw'ũ kĩ tapsinĩ sya kyaũ syoo, menda street lights, menda malelũ, menda mawĩa. Nũkũelewa? Ve nini, ve kĩla andũ tofauti menda sivitalĩ. Ya, nũndũ vau ve sivitalĩ ĩla yĩvo, ve sivitalĩ nambĩĩsye Mavoko. Na sivitalĩ ĩsu ndyaminwa. Nĩenda nalika nĩmĩmine ĩtw'ĩke level kyaũ, ĩtw'ĩke level 4, whatever. Wathi vandũ ta Masakũ, mathĩna moo nĩ tofauti. Wathi Kangundo, Mwala, Yatta, Masinga, ya, mathĩna moo nĩ kyaũ? Nĩ tofauti. Kwoou waĩle kwĩthukĩsya mwene wa nthĩ. Na already nĩnĩendete. Already I've done, ithi syĩtawa town hall meetings. Ithi sya ũthi ũkomana na twasya ĩla team yakwa ĩthũkũmĩa ground. Already kĩu nĩnĩminĩte. Na nĩendee na ũmina. Na mathĩna onthe, nyie nĩ namo. Kĩla kĩ yu round ĩla ngũthi, nĩthi nĩ confirmĩte Ngai andethya raianĩ. Mathĩna, nũndũ ona mwĩ raianĩ nenga. Wathi vandũ, osa mathĩna ma kyaũ, ma vau. Ũthũkũme andũ according to their what? To their needs. Waĩle ũthũkũma andũ kũlingana na mathĩna moo. Ti kĩla we ũkwenda. No nĩmenda shower makambĩa, "Aiye mama, vava tiendai. Amba ũtũete o kĩw'ũ." Nũimanya ũndũ kĩũvika kyaũ? Mĩvelekini. Mĩvelekini. Tiendai. Vava tienda ũtũseũvisye sivitalĩ. Mama vaa tienda kĩ. Amba ũnenga mwene nthĩ kĩla kĩmũthĩnasya. Kwĩ kũndũ kwenda stima, kwĩ kũndũ kwenda transformers. Nũmbelo, enda wĩthukĩĩsye, nũndũ Masakũ nĩ nene, kwĩ kũndũ ona andũ mataona stima. Na wasisya Kathiani, nyie nathũkũmie nesa. Vai vandũ Kathiani, ona ũiĩnĩ ũũ wa Lũkenya ũte na stima. Tũisyoka kwa manifesto. Ndio ũtethya wĩa wa agriculture. Sivitalĩ, sivitalĩ sitũ syĩ na mathĩna maingĩ mũno. Kĩla ngwenda kũassure andũ ma Masakũ, within 100 days, nosa nini, nosa kĩvĩla kya gavana. Vai kĩndũ kĩngĩ ngwenda concentrate. Masivitalĩnĩ maitũ nĩakisha mena ndawa, na masivitalĩ nĩ marani ũndũ maĩle kũrani. Marani ũndũ maĩle kũrani, nĩw'o ngwambĩsya kwaka yu masivitalĩ angĩ. Na Masakũ nĩtindaa ndyasya, Masakũ nĩenda ũmĩtw'ĩkĩthya referral hospital. Namĩtw'ĩkĩthya referral hospital, tĩyĩita andũ maitũ na andũ mauma nza tĩkakwataa mbesa. Takwata mbesa, mbesa isu ikatũtetheeasya ona kyaũ masivitalĩnĩ ala angĩ. Kwoou sivitalĩ is also a very important thing for me. Na wasisya Kathiani nathũkũmĩte kĩla sub-block, kĩla ward, ona sub-location, ve dispensary. Nĩkĩ ndekĩa ka dispensary vau vakuvĩ nenyu? Kĩmwe nĩ ndawa sya pressure, ndawa sya mĩnyoo, sya kyaũ mũkanengawe vau. Mũndũ ayĩsa ũka level 4, aĩle ũka level 4 e mũvinyĩĩe. Na level 4 yaĩle kũita mawau maingĩ. Masakũ mũndũ aĩle ũtwawa ta referral, ĩla veka ata? Ĩla vaemela. Kĩu nĩ kya health. Tũke kwa infrastructure. Infrastructure, ti malelũ, stima, kĩw'ũ na syĩndũ isu ingĩ. Tũke malelũnĩ. Malelũnĩ aa manene, nakwĩa aa manene maekĩwa lami. Already I picked them na nanengane kwa national government. Already me systemuni. Ala angĩ na manini. Aa manini ũkatemaa. Vai ala manini mbee wa isu main. Nĩteme na ndyĩkĩa mara. Ama ũthi mĩsyĩnĩ, nĩkĩtamba ũtema. Ndienda ũmakenga. Nũkwelewa? Because you also have to look at the budget. Tienda ũthi systematically. Tũminane na manene, tũke na maatĩĩe, ama kũu mĩsyĩnĩ tũke tũmanye ũndũ tũkwĩka. Wathi systematically, yeah, you are able to, wauma manene ndwĩkĩa lami, ũkĩa yangĩ mate manene angĩ ũmanye ũndũ namo wĩkĩa kyaũ, lami. Na kũu mũsyĩnĩ nakw'o wĩtema na ũyĩkĩa kyaũ, maram. Tũthi tumanĩsyu, tumanĩsyu. Ngai atũtethya, even in 10, 20 years, 15 years, kĩla Masakũ could be something else. That is infrastructure. Kĩla kĩngĩ nĩ stima. Kũla kũte stima, ai no kũvanga. Eka ngũtavye andũ nĩmo maemaa ũvanga. Nũndũ nalikilye stima Kathiani yonthe, ona andũ ma Kangundo, na Matũngũlũ makaweta we. Kũu no ũndũ ũmwe na kwitũ masisya syĩmanĩ kũya makona stima wĩkĩte ata, wakanĩte. Ũndũ neekie nathũkũmie na rural electrification. Makambĩa, "Mama, ithyĩ nĩtũkũnenga 20 million." Enda ũmanthe ona kembwa nĩ 10 million sya CDF ũete. Nakwa ndithi ndiete. Naete tĩkasisya soko ũla wĩna kyaũ, wĩna stima. You plan, ũkauma A, ũkathi B, ũkathi C. Kembwa C, ve C1 na C2, ũkeka ata? Ũka expand. Nũmbelo, weko wĩlikya stima kyaũ, wĩlikya stima kĩla vandũ. Tũvike ku nthĩnĩ wa ĩ manifesto. Nĩenda kũminia na kamesa ka mwiso. Oh, nĩ mesanĩ, ehe. Yeah. Andũ ma Masakũ ĩ, wĩa wa stima, kĩw'ũ, malelũ, sivitalĩ, syĩndũ isu, kĩsomo. Na number one, kĩsomo. Let me talk about education. Kĩsomo number one, kĩla kya governor, nĩ kya baby class na nursery. Nĩenda kũtavya andũ na mambĩthukĩĩsye nesa. Kana kavikya myei 18, ndienda ũkona mũsyĩ. 18 months, ti myaka. 18 months. Myei 18 nĩkaĩle uma mũsyĩ. Kĩla sukulu ĩla yĩ vakuvĩ, nĩenda ũseũvya baby class. Syana isu ikaetawe kwakya. Syaetwa kwakya iasomethw'a. Nũndũ ndũkavai kana kateka katasomethw'a. Makasomethw'a. Masomethw'a saa 4. No CBC ĩnenganĩte age grades ũndũ syana sya No, it doesn't matter. That is my responsibility. Baby class is there. No, no, baby class is there. Ona ve CBC, ve Ikasoma mana kana ikaenda baby class mana kana ikaithea. Baby class. Mwana ũyũ ndũtwaa kwa maid. What I will provide is the infrastructure, okay, na subsidy. Wĩthĩe syana ithi ikwĩkala kyaũ, ikwĩkala mũsyĩ. Nũndũ koka nĩkeũnywa yĩia saa 4. Kaiũnywa yĩia saa 4, kasomethw'e syavika saa 6:30, maye. Maya maiũthaũka, ivika saa 8 kana kakome. Nyinya ũke ũkosa saa siana, saa 10 kana saa 10:30. Ya, nyinya ũsu nĩwathi wĩanĩ kana ndanathi wĩanĩ? Nĩwathi. Ndathi wĩanĩ. Ona ũkewa nũĩve 1000 kana 2000 na kana kayĩkala sukulu. Vau ve nini? Ũthona no kĩkwete challenge ĩngĩ, nũndũ no twasya mũsyai nake no nginya ekala na mwana mambo bond wĩthĩe mwana 18 months, let me tell you. Asyai aingĩ mayenda kwĩtha na Let me tell you. Asyai mena challenge. 18 months, eka kwova mũndũ mũsyĩ, eka kwova kĩveti kyaku mũsyĩ. Eka onakyo kyumale kĩthi kĩkamanthe. Nũndũ ona inyuĩ aũme, mũndũ emantha e weka akakokotwa nĩ pressure akakua, Nĩguo. Akatie family. Tũvundĩsye ona aka maitũ kũthũkũma. Nũndũ ũnĩ ũtevo. Syana isu ikaewa ata? If you're not there, asya ndwĩvo nĩwathi. Tondũ natiwe nĩ ĩthe Charlie. Keka ndyaĩ na ũndũ waĩ kaĩ, syana syakwa nisoma. Ndio point uwe. Nũmbelewa syana syakwa nisoma. Isoma. Kwoou nenga mũndũ time. Athi a explore career ya kyaũ. A explore career yake. Nũndũ vai mũndũ wĩsĩ kyaũ. Vai mũndũ wĩsĩ ũnĩ. Na nĩkyo ngwasya ndienda. Ndienda. Ona kava kembwa ya mbee, nĩvange nambo nengane mana. Ĩĩ, nĩvange maembete syana mana syũkotinda vau mana. Andũ a Masakũ nende masya. Yes, maume mana. Mambete ii syana vau wĩthĩe iũtinda mũsyĩ namo maithi ũlika kyaũ. Maithi ũlika wĩanĩ. Ũkĩte ũlika, mheshimiwa, ũkĩte ũlika, that is, ketha nende ma Masakũ nĩmekũthooa manifesto yaku na maikwĩtĩkĩla. Ũkĩte ũlika county yĩ na governor ũmwe for the last 9 years kana 10 years, eka tũsitu. Ũla ĩna nzĩa yake ya kwĩka maũndũ. Na thĩna ũmwe twĩthĩte naw'o Kenya, kuma ona level sya constituency, county ĩno na national government, nĩ syĩndũ syĩtawa white elephant projects. Mĩradi yambĩlĩilw'e na either mũtongoi ũla wambĩlĩilye uma kĩvĩlanĩ ĩvoka valika ũngĩ, Ambĩa yake akana ambĩa yake asya ndiendese nesu. Nĩwĩkĩte research ya kaunti ya Masaku, serikali ĩla yĩvo ũndũ yĩthĩĩtwe ĩthũkũma, na ve miradi ũkwasya, Yes, na ve miradi. Na ve miradi one, two, three, ngaendeea nayo ve kana miradi ngaendeesya. Ĩtendelu ta stadiums ti nthelu. I have to continue with the stadiums. Na kembwe ve project mũtũo kũtia, for sure isu nĩ mbesa sya serikali. Nĩnaĩle ũminĩa projects isu. Ti syake, nĩ sya serikali. Ndiaĩle ũmũmenea kĩu. Ndamina term yake. Amina term yake, kĩla ũkũtia, nĩnaĩle ũka ngaendeesya ngeka ata, ngamina. Nũndũ naema ũmina, mbesa isu syĩkĩta kwĩka ata? Syĩkwamana. Syĩkĩta kwamana. Nakwa ndiĩtĩkĩla mbesa iyĩka ata? Yeah. Yamana. So projects ila ũtaminĩte, nyie nĩngũmina projects isu, na ndiũtũnga kĩsomonĩ ĩngĩ. Bursary. Kembwe ĩnosa kana form one, na bursary tũkasiasya. Kana kaka nĩ kana ndiwa. Kembwe kaina asyai elĩ na e maskini. Tafadhali kana kau nĩtaĩle ũkosa kuma form one mpaka form four, tũkathi ũmina nako. Na tena ti mbesa sya akaunti syĩsyoka. Ona kũmantha sponsors. No nĩthi kambunĩnĩ ngewaete syana 10 ngũsomethesye, ende ĩngĩ ngetiwa syana, nũkwelewa, nayo kaunti ĩyĩkĩa mbesa vau, kuhakikisha syana isu nĩsyasoma. Bursary will not be an issue. Bursary tũkanengana, tĩkaanasya kĩ ward, na tĩtaania kĩ ward, tĩthi kĩ sub location. Twauma sub location, tũithi village. Ũkethĩa kĩla ndũa nĩyakwata kyaũ? Bursary. Nĩyakwata bursary. Na vakembithiwe na committee ila syũnengane bursary syĩ na ma MCA. Ya, nũndũ no lazima onakwa nĩ empower kyaũ? Ma MCA. Nũndũ wasisya ma MCA aingĩ makeie kuma wĩanĩ, nĩkũvunĩtwe mũno. Ma MCA, nũndũ maiũnengwa power, maiũtetheew'a kũya ground, ũyĩthĩa andũ nĩmambĩsio mamena mana, namo memenwa mate na kĩndũ kyaĩka ata? Kyaũnengane. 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 Kwoou ũkasisya ona ma MCA maingĩ ala mekuwa maiũsyoka. Nũndũ maianengwa syĩndũ nĩ county government. Ũu nĩ kwasya maybe Nĩtwonete magavana amwe mekwĩtya ivĩla for the first time. Na nĩ kĩndũ kĩĩ kĩthĩtwe kĩneenanĩw'a kĩ waweta kya ma MCA, kĩla ĩ katika ripoti ya BBI, ĩla tweteele twĩsĩ kana koti nĩkũmĩthayũũkya kana yĩka kũaa vyũ. Kĩndũ kyetwa Ward Development Fund. Wĩthĩe at least MCA ona kĩnandũ kyake ũtonya. Nĩwaĩle ũnengwa. Wĩthĩe ndeũtinda ovisinĩ kwa gavana saa syonthe. Ma MCA nĩmaĩle ũnengwa. Nũndũ by the way, nyie nĩmew'ĩaa tei mũno. Ona wathi ground, ũyona mũndũ akimiwe, akimwa. Nake, vai, we wĩa wake nĩ ũvĩtũkĩthya budget. Avĩtũkĩthya budget, kaunti ya Masakũ nĩyo yaĩle ũthũkũmĩthya kyaũ, yaĩle ũthũkũmĩthya. Yo, we MCA nĩwavĩtũkĩthya budget. Na aya maema ũthũkũma. Maema ũthũkũma nĩwĩsĩ MCA, fine, nĩmatataa makaatĩĩa. Kwoou kĩla ngwasya, kĩmwe nĩ ma MCA, nyie ndina wĩa, ndienda ũvuna ma MCA. Nĩenda nakwata ma MCA, nĩmatie, nĩmake nesa. Wĩthĩe ona no metie ivĩla ingĩ. Tũthũkũmĩte kyaũ namo? Mwene nthĩ. Kwoou nĩasyaa kĩsomo, mwana amina form 4, youth polytechnics syonthe ila syĩ Masakũ, ila ita revive-ĩtwe Machakos County, nĩ revive nesa, syana ithi nĩ isomethye. Na isomethye ve mbesa ila makwataa na afuko of national government, sponsor like 9,000, 10,000. Na kew'a ve mwana ena thĩna, ndiongelela. Mwana aimina youth polytechnic, ti amatathi university. Mamina youth polytechnic, nĩmanenga mĩio mũndũ ambĩsye kyaũ, ambĩsye wĩa. Na manenga mĩio mũndũ ambĩsye wĩa, akaĩva oka mbesa nini, nĩ kenda yu tũthoe mĩio ĩngĩ, andũ angĩ meke ata? Matetheke. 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 Ala me university, mamina university, I have good plan for them. Kembwe nĩ kambuni ii syonthe, nĩinenga tax rebate. Na nainenga tax rebate, nĩwĩsĩ kambuni nĩkwĩtĩkĩla ĩmbose syana ta 10 kana ta 20. Kembwe kana ĩkauma university, ngakisha already nĩneenete na mafactory aya, ti Masakũ ve voka, ona kũkũ outside. Ngamanya ũndũ ndonya ũlikya syana ithi kyaũ, syana ithi wĩanĩ, na especially ala mekũya kwitũ ngamanenga tax rebate. Na nĩtĩneenete namo makatwĩa tũnenga tax rebate. Ithyĩ tĩna thĩna, tũkambaa ũkwosea syana. Of course, you have to start with basic pay. Ũyambĩsya na basic pay, kengwe umie university. Wakwata experience, ndũthi wongeletwe. So, Asante. About our youth, I have a good plans for them. Kĩla kĩngĩ nĩ ũvoo wa ngane lĩu mesanĩ. Lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ ata? Wĩa wa Masakũ ũkathũkũmawa na andũ ma Masakũ. I have the 45 tribes of Kenya in Machakos. Ve ĩla 30% ya kabila ithi ingĩ syaĩle ũnengwa. Nĩenda ũmakisha 30% ĩsu yĩvo. Yo, yĩvo. Ĩla yitũ 70% yĩ kyaũ? 70% yĩvo. Kembwe nĩ mawĩa nĩaany'a kĩ ward. Mawĩa asu makathũkũmawa na andũ kuma wardinĩ isu. Nĩkyo naisye malolondo onthe nĩmavĩndũa matw'ĩke kambuni. Kambuni ii nini, ii sya mathiko syĩtawa ata? Syama ii sya mathiko, Sya mathiko. Sya mathiko nasyo nĩivĩndũe itw'ĩke kyaũ? Itw'ĩke company. Kembwe nĩ kũnengwa wĩa, nĩ wa 10 million, nĩ wa 20 million, nĩmanengwe. Mathũkũme wĩa wĩva? Ũsu. Mathũkũma wĩa ũsu, angĩ maybe maina mbesa. Na ndinengane wĩa, nganenganae wĩa ve mbesa. Na kembwe ve mbesa, ndionia bank proof mbesa nithi, manenge wĩa meke ata? Mathũkũme. Mathũkũme. Kembwe nĩ kũthooa simiti, kyaũ, material, ikaĩvawa na check kuma kwa kyaũ? Kwa supplier. Ietwa, mbesa ila makakwataa cash nĩ sya kũĩva labor. Yu mayamina wĩa. Mamina wĩa ĩ, nyie ndiĩva vengi mbesa syayo. Naĩva vengi mbesa syayo, vengi yĩitila mbesa syayo, na yĩinenga kĩkundi kĩu kyaũ mbesa syasyo. Nĩwĩsĩ yamanenga nĩmatetheka. Ĩĩ. Makakwata profit ĩ. Kyama kya mathiko ikakwata profit ya milioni 3. Isu nĩ syĩndũ syĩ on paper kana nĩ syĩndũ itatĩthĩtw'e? Nũndũ mavinda maingĩ, ĩla ateti mũkwĩtya ivĩla, nĩmũwetaa syĩndũ mbingĩ na mũkathana syĩndũ mbingĩ, lakini ũtĩthĩa ĩ aspect ya kũkĩ apply kana kũkĩthũkũmĩthya. Kũkĩ apply is very easy, nũndũ ve mĩao. Na mĩao ya ũnenga aka na youth na other companies. The laws are there. Nũndũ yu kwa ngelekany'o, Mheshimiwa, na nĩwĩthĩĩtwe wĩ MP, eh? Yes. Na no ĩla Kibaki watw'ĩkie president, kwĩ syĩndũ mbingĩ waetiaete, Youth Enterprise Fund, Women Empowerment Which was there na yathũkũma nesa. Na okay, yathũkũma nesa, lakini bado ũmũnthĩ, politicians ala twĩ namo menene on the same thing, ku empower youth, ku empower women, kumaanisha kana inandũ ii ti ta syathũkũma wĩa ũla syaĩlĩte kwĩthĩa. Nĩwĩsĩ inandũ ithyĩ, the issue. The issue. Na mbonela na MP wa Kathiani, nĩnaenda Youth Women Fund, ngathi ngosea iveti syakwa mbesa. Na ikoka ikanengwa mbesa. Nĩ ikundi syana ata sya change economically? No, I, so many, so many changed economically. Aingĩ nĩmasenzisye mũno economically. Nĩmasenzisye mũno. Na tena nĩngwĩmwe na kĩnandũ kya youth, nĩngwĩmwe na kĩnandũ kya aka. Nũmbelewa kya kwosa mbesa, na kĩnandũ general, vala wanaume matonya osa kyaũ mbesa. Disabled people will also, philosophy. Eka ngũtavye, people fail to plan. You don't plan to fail. Wavanga syĩndũ nesa, na wavanga na system, noikwatĩthya kĩla mũndũ laini yake. Kengwa nĩ minister, nĩmũkwatĩthye laini yake, adeliver. Ngareviewĩa kĩla mwaka ũthũkũmĩte ata. Kengwa ndũthũkũmĩte, I have no business with you. Nũndũ nũmbalũkya after 5 years, nũmbalũkya. Kwoou kengwa ve mũndũ ũvangĩte ũka kũthũkũma na Wavinya, nĩevange embwe e tayari kwĩka ata. Kũthũkũma mwene nthĩ, nũndũ tũkareviewĩa. Kwoou nĩkwĩa kĩu ngũtavya, it is possible, it can be done. Na ve mĩao ya aka manengwe wĩa nthĩnĩ wa kyaũ, wa county. Wa county. Ve mĩao youth manengwe. So, those are the systems I'm going to use. Na kengwe na mbesa sya andũ ma Masakũ nĩ sya andũ ma Masakũ. Kĩtumi kĩla nakũlya ũu, mĩao ĩsu yĩoko ya 30% tenders, women, youth and people with disability. Lakini wanena namo counties nĩmekwĩa tikwata mawĩa asu. But let me tell you, nĩĩka kĩ ward. Nĩ kenda mũndũ akambĩa atĩ ikwata, nasye kĩkundi kĩĩ ndyanengie, inyuĩ mũyanengiwe. Let me tell you, I've done these things in Kathiani. Na naĩ number one on utilization of taxpayers' money nĩkĩ? Nũndũ nathũkũmie na andũ. Ona kengwe nĩ contractor wanengwa wĩa. I put 10% there. Na ndikĩa committee. Committee ya kuma vau ground ĩkoka ku inspect project ĩsu. Ya investigate, nĩmeũnengwa allowances syoo. Tiw'o, maine, ũ mwene nthĩ nĩwe volisi. Nĩwe ũkanziasya syĩndũ syakwa nye. Nũkwelewa? Ĩmbwe nĩ project, ona nĩanenga kĩkundi. Vembwe ve committee ĩkũsyaĩsya kana nĩtũthũkũma kyaũ. Yu syĩndũ isu syonthe, isi PMCs, Project Management Committees. It is, yes. Still now sio challenges ila syasyo kũndũ kũmwe nĩtũnewie contractor yũka akaonga i PMCs, makandĩka report project nĩthelile, no project ĩthũkũmiwe. Lakini vai andũ vai andũ atũmĩa material ala maĩlĩte. So no nginya maybe you ũtũnenge nzĩa mbaĩlu ya kũ streamline syĩndũ ii syonthe. There is public works. Public works nĩmo maumasya certificate. Nĩ kenda mũndũ aĩvwe. Ndwĩsa kũĩvwa vate certificate ya public works. Na wĩa wendete ũkathimwa. Kwoou kĩmbwe ve andũ mekaa syĩndũ isu. I don't see how. That is illegal, na ũtonya kwovwa ũkathamaa na yela. Nũndũ mũndũ ũla waĩle kumya certificate wĩvwe nĩ Ministry of Public Works. Ĩĩ, ndwĩvwa vate certificate ya public works. So, kũneena kana PMC athi aongwe. Wĩongwa ata public works ti mũthũkũmi ya serikali. Ndathi eke naĩ, ti wo kwĩyĩka. PMC yu siongwa ata nĩ contractor. Mũyumĩte ndũanĩ ĩsu. Ndikoko nĩ tavia aya manaendie manaya kyaũ, mbesa na mayũsisya wĩa nesa mavetange iĩkĩe iangĩ. Lakini I don't see andũ mema kũsisya nĩkĩ nũndũ ĩ project yathela tiyo meomina. No kũla kwony'a andũ maitũ work ethics. Timbwe tina work ethics, timanye kĩndũ kĩkĩ teme ũkũũngamĩa nesa. Nithyĩ tũkwĩka ata? Nithyĩ tũkũũmĩa. Nithyĩ tũkũũmĩa. Masani ona masembete mũno, na ti wo kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana kya Masaku wĩ weka, yes, na especially kyamanĩ kĩla ũĩ, kya Wiper. Kya Wiper. Yes. Na already twonie mũkinangano wa isai kyamanĩ, twona